Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E video ganoré diyanor sáte o thánda demak loiyóre fúnibálla bóli kucíc goríba. Zodi fúni faro dé óite gile ICJ court or mazé ziín niki mabalat, macarat ókkol ór, iínor hákikotoré tuñí buzí faribá. Diyanor sáte or aramor sáte one hoddún hotáre demakor mazé bála goríyoré golailo. Añára iín o hotágun hoiyúm de aññí tuáñráre, ziín niki dinir torfóttun hoiyé ICJ court or mazé, hearing or mazé, hearing mani fúne de, court e fúne de, dini dormiyanor hotá. Aijjó court e faisala no goré, aró fúnibo. Fúni baade tamam report ókkolóre check goríbo, process goríbo, legal kanuni torika loiyóre faisala dibo de. Bormar hókumotor torfóttun ki ki elzam ókkol diyé ar ki ki sobut ókkolóre reject gorí diyé. Mani sobut ókkolóre sobut no lo. Or Rohingyar torfóttun zedún niki bái beradar ókkol ye hotá tiri hoiyé, iínor mazé ki hoiyé, yar age aññí onoráre buzáiyi, onorá héçe saiyóre fúni faribá. Añára Rohingyar torfóttun hotá hoibálla ejazot asé de tará beggúne ICC court or mazé buzáiye de, yián ekkeda genocide baade uggúa koumoré, zatoré hótom gorí felibar moksód loi Bormar hókumote yián goijjé de. Rohingya zibá niki zat asé, ibáre hótom gorí felibolla buli hoi, maiyafuain, gurafuain, morotfuain, or górbari ókkol, fara ókkol, decóttu duñrai diyé de, gór zola diyé de, gurafuaindóre kotol goijjé de, maiyafuaindóre rape goijjé de, házar házar maincóre kotol goijjé de Bormar hókumote. E Rohingya koum zat ibáre duniyaittún azai felibolla buli hoiyóre. Te Rohingyar torfóttu hotá hoibálla ejazot asé de íbaye aró hoódde. Yián honó ekkán kanuniyó no, honó kanunor kitafor mazé yó nai. Mogor Bormar hókumotor torfóttun ziín niki goijjé, iínoré adalotor torfóttun insáni nozor loiyóre, insáni hók loiyóre faisala gora foribó, or yiánor sombonde honó ekkán behétor faisala luwa foribó. Ar zedún niki Rohingya hontú aiccé, hontú no aiyé, iín lamba kaháni, iín onoráre aññí ar din short or mazé buzáiyum. Te aziya hearing óiye de Bormar hókumotor torfóttun zibá niki hotá tiri hoiyé. Hotá hoibálla ejazot asé de íbaye ki hoiyé. Cúrur mazé aññí onoráre ekkán buzái di, íbaye cúrur mazé ekkán hotá hoiyé. Rohingya iínoré Bangala kiyólla hoó? Bangala óiye hontún? Bangala kiyólla hoó? Ar itarár zuban loiyóre Bangladec, Cottogram, yáni ki Sitang, ziyán niki yó, híinor zuban loiyóre ek dhoilla. Etólla iínoré Bangala hoó za de. Ar iínoré Rohingya kiyólla hoór? Iín Rohingya no, iín óilde de asé Rakhine Penir mazé asé de hodún koum, zat ya Musolman. Rohingya nam yiánoré Bormar hókumote yar ageyó deny goré, ehóno de asé yiánoré accept no goré. Bormar hókumote borabor ki hoó? Iín Rakhine Penir mazé asé de Musolman, iín Rohingya no. Toi ar Bormar hókumottú hotá hoibálla buli ejazot asé de aziya ukile hoiyé de. Ziín niki Gambiyar torfóttun sobut ókkol daháiye, hotá tiri ókkol hoiyé, eçé beci hotá, banaiya hotá, honó kanunor mazé nái de hotá. Ar yián Bormar hókumotoré óre ekkán elzam diyé de, bodnam goríbolla buli, Bormar hókumotor ekkán zennán ekkán fura duniyar mazé nam asé, yiánoré borbad goríbolla buli. Ar Bormar hókumottú hotá hoibálla ejazot asé de ukile hoiyé de. Ziín niki Gambiyar torfóttun fake sobut ókkol daháiye, maramarir sobut ókkol daháiye, gór zala diyé de sobut ókkol daháiye, maincóre rape goijjé de sobut ókkol daháiye. Iín hoódde rape gorédde híya iín fothó maijjíl de hone, gór zola dedde híya fothó maijjíl de hone. Iín zedún niki sobut ókkol daháiye, iín beggún fake, iín ekkáno sóiyi no. Ór IOM-or torfóttun zibá niki fail tuillé insaniyotor adalotor mazé, Gambiyar torfóttu zibá niki fail daháiye, híbar mazé ziín niki UN-or torfóttun hotá hoiyé, iín tamam hotáre Bormar hókumotor torfóttun ejazot asé de hotá hoibálla ICJ court-or mazé, híbaye tamam hotáre de asé cancel goijjé, iínoré honó ekkán sobutoré sobut no mane. Aró hoódde iín zedún niki sobut ókkol daháiye, iín beggún fake, ekkáno de asé real, sóiyi no. Yián bana aññí tuáñrare ekkán hotá hoói. Onoráttu monot asé né, añára cót cómot hodún hotá hoitám de. Onorá asóli sobut ókkolore de asé duplicate no banaiyó, Allar wassé, yián tuáñrar golloti. Asóli sobut ókkolore gollot ba duplicate banonnan, yiánor zoriya aijja Bormar hókumotor bútore hotá yián hoiyé de. Añára cót cómot tuáñrare hotá yián hoói, asóli sobut ókkolore onorá de asé seder beder no goijjó. Zendilla asé, héndilla lakó, héndilla post goró. Tuáñrattu duniyare bec daháibolla lalos. Dusra lombor mazé, UN-or hañsé challenge goijjé. Bormar hókumote rape goijjé de yiánor, ar Bormar hókumote gór zala diyé de yiánor, ar Bormar hókumotor uore ekkán elzam diyé de yiánor, UN-ore hoiyé de, tattún yián sobut gorí diya foribó. Bormar hókumotor uore gollot elzam lagaiyé de yián sobut gora foribó. Te sobse boro hotá, ziyán niki Rohingyar uore attack goijjé buli hoiyé, Bormar hókumotor ukile hoiyé de, yián attack goijjé de no, honó zatore borbad goríbolla buli goijjé de no, honó zat fúrai felibolla buli hoi goijjé de no, honó Musolman Rakhine Pinimara asé de Rohingya iínore hótom gorí felibolla buli hoi goijjé de no, iín goijjé de ekkán military exercise, ziín niki trailers ókkol átiyar loiyóre decór bútore góille, ar military re de asé hámela goijjé, ar zedún maincé niki de asé, iínor sáat diyé, military r ekkán responsibility, zimmadari, tará yiánore adai goijjé, ar military ye taráre de asé átiyar loi de asé duñraiyé, guli maijjé, yiánore genocide hoó no za, yiánore hoó de duniyabi kanun motafik de, decor bicecor international military law motafik yiánore military exercise buli hoó de, yiánore genocide, yáto keda asé, zatinore azai felibolla buli, giya goríbolla buli goijjé hoó de, iín héndilla no, ibá military exercise, zibár mazé manúic moijjé, no more de no, yián military responsibility kiyólla, decór mazé sur ókkol, trailers ókkol átiyar loi góille de yiánolla buli, military torfóttun taráre respond goríyore, taráre ki gora foijjé de, mara foijjé de. Yiánore genocide buli ziyán niki añárar koumor torfóttu case file goijjé, yiánore Bormar hókumotor torfóttu de asé completely deny gorí de felaiyé. Aijjó hearing ókkol soler, faisala court-ottún hotá beci asé, añí onoráre de asé screenshot ókkol foóñsaiyum, mogor zedún niki kemor mazé mastor ókkol asó, English buzó de báiyain ókkol asó, onorá Allar wassé, honó uggwá zagar mazé meeting or mazé boiyóre, Bormar hókumotor torfóttu ki hoiyé, Rohingyar torfóttu ki hoiyé, e hotá beggúnore ekkená gorí onorá Rohingya zubanor mazé buzí fareban, koumore ekkená gorí explain gorí de, noóile beci dhoóñr arekkán misunderstanding Rohingyar uore foida óile óit fare. Ar hás gorí onorar hañsé request, onora inor ekkán asé, Ruáingga zubanor